Good morning, don atum. Lapen ke neli aphrangsi kadokave aphanta kardom pajir iklo. Kardom, lapen ke non hedi pini 17 lo mati di, 17 November. Anke hedi netum ta hedi hadak Karbi Anglong Day aphan hedi. Karbi Anglong Day nanglangdunji aphan jo non nangkevar. Non bang ini bang hedi. Jo, pini pekok bang nang-en-elang athema hedi. Koson ma, ne bang ke hedi, dak pen lapu bus vang mati di, mane akejoi pen bus vang pajalong ke laso bus along nangdunpo. Anke hadak ne-ik hem hedi. Matipung ne-ik hem hadak damlang anpensi hadak pensi nangdunji. Alam bang ke lalo lapen labang ke jo han iponpi. Han tharvo lapen ke laipa. Anke labang ke camera bag. Anke labang lapu ta dothulang lapu bang peri lo. Pini pekok. Haihui ta chepondetlo pajalo lasi hadak pensi chechance pa anpensi hadak pensi nanglangdunji. Lalo non bang ke hem pen nangke-olailo jo. Bus bang lapu anat dam-etlo tho lasi non bang ke. Laso bus along koson ne cheyang di ne chechangdunde ne. Lasi guys, nanglitum aphan sitame nanghangloklo jo. Lasi ap. Kevanglo, kevanglo, kevanglo. Lasi nanglitum sita hedi kecheng pen kejut nanglangdun ik thornoi de. Lapen ke netum hedi ajo tonglangdunji ne mate arning sam tonglangdunji ne hadak hedi Karbi Anglong Day along bang ke. Sita hedi neli nangpaklang pon thorpo nanglitum aphan sitame nanglangdun ik thorna video bang. Non bang ke. Konane bus ke avelang jo ha papar damjui bo. Jo. Si don atum nanglangdun ik thornoi de. Lapen ke hadak si dolang atum sitame hedi. Kedundelang atum sitame donang. Lalo. Kelak jo bag ke-ong so kali anke bus bang ke non si lang chinglang dambo mo hadak nanghong-o pe alo. Chini bang ke mo bus phodo. Kodem atum non bang ke di. Choklo mane, dak pen pini pekok en pon lam pe alo nini bang he. Lasi pini pekok en pon lam non bang ke ne pini ke chevan video mati pini bang ke hadak. Hadak ningtum along hangpo pu alam lo he. Amat pini bang chevan video lo lasi non bang ke pini chenappo. La dukan along chechance po ke lasi pini pekok pensi dunpo. Nanglangdun bom ai de pini pekok pen koson ne chelon ne chelon le ne lasi nanglitum sak kecheng pen kechok lang thorna video ba. Netum hedi. Dak pen ke kelangdunji pulo mati di ledunji ne ledunde ne labang chinine detlo netum ke akha ave mane. La bus bang lahai ke kelang aning hanghe interest chipipi lahai bang hedi lasi. Kelang long ne lang longle ne pe alo lasi. Aning phale phak phale phak phale phak tahai lasi. Ne bang ke lahai kejui kedam non mat ke ata ta kamphek lam ti jam aphan ke lahai interest o pe alo lasi ne bang. Ani sita si di nangdun chot labang ke. Lalo lasi nanglitum ta kecheng pen kechok nanglangdun ik bom mo ano ti chinipo pidap dap te hedi dun nangnelo pulo. Chebohong-etlo netum hedi man sita, ne dun nang pulo mati amang ke aphi bang ke dun nang pulo he non si lang chinglu lok lang labang ke. Ne ta non dress chechance po lasi. Mo dress chechance asang paklang ponpo de chelon ne chelon le ne la. Oh, comment along mo nangthan-oi de. To tangte ne hem pale la. Kedun atum chesik-etlo jo non bang ne bag hadak kedo lang ne bag che-en non nanglang bus nangle ne nanglele chinine. Si paklang pon bom de nangtum nanglitum sitame nanglangdun ik bom de. Hello. So guys, non nang ke bus nanglang bus nang hong nangpo. Je, non ke bus along nangle-etlo. Khali la. Lahenlo je don atum a-bus bang ke. Don atum non bang ke dak Sarahajan anlo hong ke ladak hedi bus an chinghong lap lang ke lasi bus non bang ke chinghong lang bon bus ong-e lang he. Ihum velang jo bus ke bang lasi non bang ke bus. Phone number klang phone number. To jo. Call chukali de. Si call chukali. Non bang bus kanghong la. Lasi don atum non bang ke bus kanghong ko ne bang dukan dam lang, skot nam pon lang ke alo lasi. Nanglitum sita nangklang bom jo la ihum velang bon bus kevang bang ke. Chini non bang ke dukan dam lang jo. La chief. Ke em pini chulbuli ta nangpha. Chulbuli ave ma? Oh, da 10 toka ni. Lata, la 20 ma? La Kurkure ta 20 bo. Puluh kilo tiga na. Ave ma? Chong ante. Oh, chong, chong. Nang bus nang erlo bus inghong helo, thanai bus chethap pun ke. Chinghong lasi. Dak an si chinghong putho lasi non dak. Oh. Diphu koson tak ano guys, nonton. Tang lasi dak sun lap jat lap le jo. Konan ne an chedai bang ke. Kopilo? Anke kadokave ta daksi sang rong le jo. Sun guys, bang ke ladak. Keson pak lang si do. Mane an cheponji dang hong tha cha pu ladak sang lap lo si. To lo kadokave ta daksi do-etlo lasi. Nangpaklang ponbom de kadokave aphan sitame kecheng kecheng video pon nang pon. Photo chethai ringti rong lo non ako. Photo chethai ringti lok lok. Hello guys, non abang ke Diphu Lapuram lo. Reception an chungi dun ban. Non abang ke, dak sang chui tho kosonson ne chinine pin matlo. Kopilo photo chikling ma? Oh, dak ne. Mama bang de. Lapu bilik bilik tu na belo bandi. Itu hanyu ko nalong tik. Karbi Anglong dei kelangdunji kali non ke dak Rikison Park along, an cho dak, dak sa an choji pu ma dak son laplo anke non abang ke han an nen melang ma hedi. Pini non dak lapu Rikison, lapu park na dangji damrong pu. Ai, Mary, non si pini lang bo. Non ke-e thulo bo. Guys, Karbi Anglong dei ba thekdun longle ne, thekdun longle ne labang chinine detlo. Sitame non ladak tong kelang pangting sok ne ne kopilo ne. He! Dul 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 konatsi dokok ne. Dul dul dul. Pachut ne. Photo chothai le ba. Kejui dak lo tengke. Bill aphan ke pajui pon. Kadokave aphan ta hedi neli ako pachini la neli ke tebok tebok helo tema santa seta akhelo khelo abang ke dam thu ulo seta di ladak abang ke hedi abang ke pin nang niki. Om pini henlo first. Pini hadak om Taralangso cholong dunji pu amat anke an dak an chopon nangji pu ya le he an chopon nang aya seta pu amat ke an choponji pu dak sang amat ke. Pini lo non abang dak dak nanglang dun thulong lok le ja. La ning arongpik anlo ko putong laso bus along nangkedun thulo ne amat pini abang dak along ta nangthekdun long lok le ya. Ke-e lo ba. Komat than do. Photo click dun lok lo Sanjay tingke behrang oi. Dah, hapui, hapui. Photo non nang ke camera pen photo click dun la. So guys, non abang ke an kechopo pulo ini lap lap lo kasu keron lok lo hup anta dopik lang ha. Lagi han pala mo ba. Guys, non abang an chopo neli, dak Taralangso along an abang langdun longle, langdun longle ne chini pin madu. Taman ladak ansi kangting thupo yo. Hu puta an kechopo pulo abang ho ini lap jat lap.